Tere, minä olen Maria. Ja mä lukesin läpi Raamattu. Yhäpäätti päivik viies ratas. Sen seitsemäs osa. Mille sä rääkis? Siinä oli sellainen asia, että kui se pois läks oma vanematega ja oma väikse vennaga ühte kohta sööma, siis tema väike vend viidi palli merre, kus oli üks toru. Ta väike vendeks sellesse toru ja pärast ta ei julgend enam välja minna. Ja edasi? Ta kopsis seal klaasi, sest ta tahtis välja. Et see äpard on üks poiss siis või, kellest on toodun? Nii. Sa vaatasid enne kaane pealt, et see on seitsmes osa või? Ja kas on esimene, mis sina lugesid või? Nii, ja kas sul oli okei, et sa hakkasid lugema seitsmendast osast? See oli päris lahe. Et ei jäänud puudu nagu need eelmised osad eest? Jah, ei jäänud puudu. Et see tundub selline sari, mida võib lugeda suvalisest osast? Jah. Okei. Okay. Näita meile seest ka mõjukene raamat see on. Kas see on tavaline juturaamat või? Mis see teistmoodi on? Minu arust on siin teistmoodi sellised, et siin pole värvilised pildid. Uh-huh. Ja et kui on kirjutusrida, siis on siuksed jooned tõmmatud nagu paperitel. Kas nii on lihtsam lugeda ka või? Nii on päris lahe. Ja pilte on palju? Jah. Iga lehel on pilt. Et see on nagu koomiksi raamat peaaegu või? Jah. Kas seal juhtus või midagi põnevat? Siin oli see naljakas, kus äpard võttis seitsmenda klassi poisilt. Ta ostis ühe liftipääsme, salajase liftipääsme. Ja seal kirjutas, pääse tagant selle omanikul põhikooli lifti piiramatu kasutusõigus. Ja tegelikult, kui ta sinna läks, siis seal ei olnud ühtegi lifti. Ja ta tahtis selle ühele väiksemale poisile müüa ja siis ta tabas üks õpetaja ja ütles, et ta äpard peab kogu raha tagasi andma. Ja põhimõtteliselt kõik, mis ta tegi, läks nagu nässu või? Jah. Läks tal õnneks ka midagi või? See läks õnneks, et kui ta otsis sõbrapäeva paarilist, siis ta sai endale sõbrapäeva paarilise. Okei. Okay. Kuidas sulle meeldis see raamat kokkuvõttes? See oli täiesti lahe. Okay. Kas sa kavatsed veel lugeda neid? Ja kavatsen küll. Selge, aitäh sulle!